lua masina luolo fa luolo lima e o mai avoina a sulua masina o tolu la tausanga talu na se e mai le fionga al satele va piva il tofinga lea ma o tulanga la na e fu foi e alle finangalo le pandemia e fautu e naila o le malo e fu al tulanga le il facinonga e me se ai o le ato o le malo si o tino ma le maso fa e fa wa un facino il ngaluenga le la e famiglia ina uma ye tula e le ngata o le facinonga e le fionga ya le satele rapio ngaluenga fa presidente fa sino mo swa ala ya to le malo si le tino ma le maso fa e facino il ngaluenga mai o le pomoni o atele le sao le fionga ya satele rapio le fa sino mo swa fa mai pe on si le fia e ole tele o mata upu sa to ai tulanga ole tato famsinonga mawalunga po apili mai po apili mai le famsinonga mua ngai famsinonga mawalunga ole terminei e mata upu wa mata fa nga solo le tato famsinonga le ya wal temi sai ai sa ta fai mai ai ya elima tau sanga taluna umana lause yunga ya va to afai se pili ya sa wa ia le wo o terminei o mafai ona suela o pili e to tonu sfulu masina talun mai ona lau fai unga famsinonga mua pe o le telena o le ngaluenga sa ta fai ile fionga le presidente le vo la suela fionga ile si presidente le fionga ya afamasanga ile tau fa titi o ne imta pulo mo famsinonga lo pomonia tanga vaia ya valus ulu pasene o mta upu ye fofonga famsinonga mua le apili lunga tato famsinonga mawalunga o fanua maswafa le ofisa sidi o le pulenga o le mtanga luenga o famsinonga ma le fafoina mta upu famsinonga le sunga papali i John Taimalelangi a fele o le tutu fatasi o le malo o le atunu uma ekalesia o le mautau avelea le taitai o le tatu malo le fionga i de pandemia susunga la aulia le mali atoa le ua te polata i vau fosi Smith e manui ai tau mawhainga uma mo le manui o tātou tangata e le ngato i lātou o alala mau i Samoa a o le tunu o lo wha mautu manu nofo ai tau malele i atunu e mamau o wha i doa lea mau o le pandemia i sana sa unanga whalawa i tele mai New Zealand le aso lua le nei vā yaso a o iei pea o iei lea atunu o ilana sa ili ngā tonga fiti o lea sa unuanga na wha ilo aide lango le malo Samoa, i le tau mawhainga lo tau la mua ai, se tasi o tamali o le tunu o Aotearoa, le fionga anai awha anai, e peo na wha mao popo e lea tamali, manisi o lo lato ngā lulue, se talo sanga yala lea se petition, e tu ina atu le malo ni usila mo se avanoa, e maua ai visa asiasi po visa te whau e tonu masina le umi, mo tātou tangata wha pea isi tangata nu o le Pasifika, pe atau nu ina malai wa alele au kilani, e au noa male whaia ni pepa talo sanga mo se visa. O le langolango le malo Samoa e le tau mawhainga le fionga anai a wha anai, mo whairo ai fo i upenga ta wha ilangi, le langolango se tasi o tamali, sa avea mawhai pule o le tātou pāle mene i paia inga umawai, sa avea fo i masui pāle mia ma minsta o le kāpeneta, le fionga misa telefoni Retzlaff. Ae i le saunoanga le pāle mia o le tātou utinu, le sunga la aulia le mali e toa leu wa te apolata i vau fosi Smith, o ia talo sanga ina ailo tātou utinu o alala ma wha mautu i Aotearoa, ina ia fesoa soani e fo ia le wha fi tauri, o tātou tangata sambalanga atu i ni visa te whao, ma isi wha moe pe o ngā ruenga wha vai taimi, ai wale usita ia ia ingo visa sambalanga atu ai, ma uasidi ai o lātou waso, e na nofo i tutonu New Zealand. A Faiva tātou tālu sanga tātou te whi nau le malo New Zealand e le mata upure nei. O lona winga, e lena o New Zealand te tau na pui pui. E tau fai na pui pui matu lai le malo Samoa. Ina ia whaile ngai ngoinga, o aise tanga te sau nei pe atalia le tāu sanga. Se tau nto e fo i Samoa pe a umal piriota na whatanga e no fo nei. A whaia le mena na e ma i mau le taimi o le tāu sanga le whai. Aise a, ia vai mai New Zealand. E iai le tātou matawha ioi, e te tau na whai, o le pui pui o tūlanga ia. Ina ia auane i whaafita uli fo i mō lātou i nei. Ma o le tūlanga le nai te tau o na malamalama ma manino i wale e lua, e whawhengo fi aila o mai tau le matau. Wa umana ma wheloa i le lei, ma le fionga ia anae, a whanai,
ia ai mai se fo le tūlanga o le taupulenga le nei mtau ma o fautua ia i tūlanga nei whauau pere tāresanga o no lewa mata tūlanga o le tatu petition i tūlanga o le ia te tau e mawhai ai o tau le nei New Zealand tāresanga mtau whapenei a le tūlai o au o le taitai o le malo ma le whainga malo o te tapena fo i le tāresanga alo ia ui mai le malo e whatino le tatu mtau mai o te tau tino atu o le awala sa o le na e te tau na tātou via. Pawhetai o lewa amata mea o tau uma o lo langolango ina le wha moe moe. A le malo si anga o le tāresanga le nei. O le wā, wha o malo. Le sunga la ule le mani atoa le ua tea pola te vau fosi smet le pāle mi o le malo o Samoa. O nisi o wha velave o tutupu ma whanu ai le ola ma le soi fua. O nisi o tātou tangata whaingaluenga whaavai teimi te tonu o New Zealand. Wa ave ai le whaamanatu o le ofisa so upu mo tangata whaingaluenga whaavai teimi mai Samoa. I te tonu o New Zealand ia i lātou wa sauni malanga mo ia ngā luenga. I le te tau na whaatumu pepa kon karate maisi ai einga. Ma whaailoa ai ma le tangata. E mana o e longo mua pe a tupu sa whaalavelave a fiai. Le saunga le mua lona soi fua. Wa whailo le ofisa so upu le na upenga te whaailangi, mo ofisa o ta inga te vavave, o le tangata e pito la talata so o tanga po le next of kin, e te tau na whaailoa ma o se tangata e vaia le tangata whaingaluenga whaavai teimi, e wiri i ei vaenga o whaamnianga tau tupe po o benefiti. O le tama, o le tina, to o lua, po o seisi o le whanau, e ma whai o na whiri i ei le tangata whaingaluenga, e avea ma se tasi e mua fiso o ta i ai, Maalu iai whaamanu yanga. Wa whaailoa i lea whaasaralonga le ofisa so upu, mo tangata whaingaluenga whaavai teimi a Samoa i New Zealand, e leo se matawha ioia le ofisa, le talio ni whaasea, ona oni mata upu, e whesiringi ai e tūlanga. O lana matawha ioi, o le tala noa sa o le tangata o le a avea maso tanga vāvāla lata, i le tangata whaingaluenga ua fia i se whaalavelave. O le tangata fo i lea o le ātala noa ma le ofisa o ngā ruenga whaavai teimi o lo i Samoa. O le ua mai ar whaatasinga e lua so na whetu wha i ai. Le mata ngā ruenga o whaamsinonga ma le whaafoina mata uputau whaamsinonga a Samoa. Ma le au malanga o le swimming star o whaamsinonga le malo i Apani. Ma sui o le ofisa o whaamsinonga mai lea malo. O se whaatasinga na amate le tausanga umawai. Ma ua whaalua o na tali malo ai le mata ngā ruenga o whaamsinonga i Samoa. Wa whaairoa le ofisa siri o pūlenga o le mtanga luenga o whaamsinonga le tātu putanoo, le sunga papali i John Taimbalangi a whele, e tele mata upu tāu o lea whaatasinga, na au tū lava i le ofoina leo por kalame to e poupo wai o langa o tangata, ua whaamaunia soli tū la whono. Ai mai se lava i soli tū la whono, o le umia ma le whaonga ina o la au mawhala au whaasaina, whaapea sā wanga i te tonu o ainga. O le mai o lea whaatasinga, na usuia le whalitari malo le tau Messina Resort, na wha mautu wai le viso swani le malo i Apani, e tau o le mai le mtanga luenga o wha amsinonga o lea malo, o le a fausia ai se no fuanga i Samoa, e wha apitoa lava i por kalame e more to e fuata ina, o langa o tangata e wha maonia soli tūna whono. O le awa le wheido inga na wha tino le mtanga luenga o wha amsinonga, wha wheido i ai le swimming style wha amsinonga le malo i Apani, malana usunga whono, a o le wha ngā solo talanoanga me fitu wha inga mo le umia lua aso, le ana mai ai le fiafi o le salulu o le vai o sonei. Tala i o le nei aso, soifua. No va por el malo tato no le vilat muli o tato tala e pe on pa ponga i le so to do mai tanga vai tipi au tanga mai anga le mal matai lo to so i fo moli atu le so ata ya ma to wola to pa ponga spa ponga o tala mai si o tato no o i Samoa so venga tala tau mo se fiel malo tato no o lo to mal bela pa mo wina o klani lo sul pa mo lungo lo yai yo kwa be bello ye po tato o mo manu ye
Yo. Sau le bela. Ale na. Ia ai wila. Tai do foderi. Lusu fal bela pa mawina kilani le solo na malu le posu lima lona maulalo. Awani sibainga au kilani vainga mo tai au me pauti munga ile aso faraile. Las faraile. Ola stofi ola sono le november do olo lima. Ia tai au las faraile. Ia pa me pauti munga au wa tusa le bela pa mawina le sofa pena po ia tai au. Lusu fal bela pa mawina las faraile. Lon malu le po o tulon maulalo sfulu ma leono winga po na tau lasto nai pauti munga au wa lusu fa po le bela. Pamoina le sto na I sfulu wono po le malu I le po winga po na tau le sa ale va o yenta to ta po inga me pauti munga awa lo su tol le ver pamoina le sa lo na malu le po sfulu wono lo na maulano so winga nga tai pale mo ila to ta pena ya wasi o mai mona ya ko le pusa isa ya wala le sa ya le na pale pui lo tong tia pale tono tau le so pena po yanta yo le spraile asto na yo sa song fu pa ko da yel tama imam yo ora song fu pale tono chau sang le muan so ifo sa pali ngangi nga la ko mo se ya pa ro le oka ya me ala sang le mu ngari pa ma tu sa pali ya ka mo ra ngokol pa sorry yo ya la ko au ko pongisa pale tono chau le so o ele song fu ai le la volta piano me si fia polo pa ma ne ya au ni ngalo ya pa por te fon fia ya vini ma se por wal kai me ko do ma ai va ko tortas ma ala nga se pe o mai le la ngoko pa o mo se va api bambe nga o mai pa mo mole pa tuang le o sai teni sila maritime ni sila pa na van tanga bengal SCC ma vedo te sua I Aukilani le sol 2 minute te le malu tai le lanso le tai Aukilani to sua le tai 10 minute le iba po na nei o le tai sua o neanga 10 minute su lo le le son so le tai o neanga ba mai tai sua man ka hit 10 minute te su tasi ile tai o le lan so le tai manuka to sua le tai le lua su 5 minute ile se fululua ile po na nei te sua I morwai iba minute te su tasi tai o le lan so le tai I morwai ya anto sua le tai ile afar su tasi po na nei fa pelo ai se tanto no Samoa la su family te te fitu Samoa pena po ia o nei fa da lo vantu ta mo antu le radio Samoa ma to ai to mo le atu to no mau au mau to no mau te tono lo tanto pelo ai to sanga le rofo le ya lofo te atu ya ba ba tu tau Samoa lo pauti munga au pa po tiri mo le wina lo su rival le vera fa mo wina mai si o tato no ya malon malu le piafi lua se problema sa venga apno pa to sa kai koi kai waka o mai siva del albany wolo on ko ma ngai ya le tau ma tu le wala o se tien madu le tai tai e fe mani o ma fa male traffic tai sa we up north e o mai albany lunga le lau papa kam foi mai constellation drive Penga po se va atu I Devonport Ferry wa piki ala to ta male towards Waterview le ya la goile ja kapuna here is be a road in Milford so ole mo ma mafa traffic lights we kai ya pa fo la se va ngal tau langa I Victoria Park ya lo kam pa ko ko lunga na papa ya pe ma die sa ngone mo o malava I moto malau ya maro nga lu ne yaso se vai ngore na wai kato roto rua tau porta raki mano tu matang o fiole tau se vai ngore na pe plenty baba ya tu King Country kiss pon mo spell la mo Wellington lai pa uti mo la mo awa fo se vai ngore na wa rampa palms the north navy amazing tau ranga mani mai ngonu tu tu oi kala sete mo no tu tu ai mar crusader hard to beat kam pa ko duo o duo ngo ka pio pio ma ko I posta vai ngana Tala tau vengs yo ta to no ya ai mai se foi ya nga tai fale ya mara tai sua ya mani se vai nganu tu ai ya wala mau por me fanga solo yo ta to nga et sport fa unga ole ni foi bayas ile matang o fio le lo fo le tua spruono minuto mo te le tu la fitu ile tau tua
Wawale Radio Samoa su lima iwa tolu a mo se melo pa ponga tatu wala nga upu. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua longo pua lilo na yolo. O le upu e mafua mai le maunga o olo, na nofo ai to le afoa. O le mafuanga foi leo le whaumi o le ingoa o to le afoa, ia to le afoa na yolo. O le maunga le tasi le awala ilunga. Ai o pua lilo o ia lea sa nofo i le maunga, mai ao o na longo mua mo se whaatanganga. O upo e whai se mata upu ua manino ma malama i tangata. E ui na umi o tala no ina le mata upu, a o le mea sili ua longo pua lilo na yolo. Le ala foi lea ua langona i le fia, a ua maua se i unga le lei. O na o le tō whā ma le utanga sa ili malo. Ua longo pua lilo na yolo, manuia lau whaasau. Ia tato whamalosi whasanga ia Yesu. Rata tupu mani la tupu mani e tonu ai. Tupu mani e tonu ai. Tonu ai tata o lana fi o na se i tosi e iai. Ua whape mai o lana. Fela tata i ua ia te au. Te pule au. Ia te au. Yes.
Tātou whamalosi, kalesia papatonga ke Santa Maria Samoa, ma le whianga whangaitua Maria Samoa, tātou bim whamanum, papatai ai pēa le anga leo le li, pati ai lona mātango whie, i pātu le lai lona no whanga mangoto atu, maulunga lona alofa marona leitau si mai, pēa lava sa patalo lai le maro le atuno, ne yaso, le unu papo, ma le unu pane, tapua inga i tua sinsina le atore tunu le openga menga tutofia le atua alawa yalo mpa nausa ya onga taitonu awani tia mea umai le mātango pia le lofa le ni e maulunga pia lona vi inga tātou te whaafo i atu matu mau atu e whaamau te tono lomo nuian mano tātou tunu mapu i mauta malawa mānol pa mālosi ngā ruenga le ne aso tu taurupi au ngā ruenga mānol pali le pengo fie wha mālosi ai māma ai le po o turi matai fo le vai va fo i fa to mua vai lo tanto sa anga le fai ungo le neto sanga lo e fien vai aso to le neto sanga lu o lo lima ya lo fa to tu tanto fa to martaton lo so i fo le ni o ya lava mo au tanto fo longa manu vi ai le tanto fo longa fai uanga ia tu fai ungo le neto sanga fai anga le pene ni pe lava tanto te ya i leasa ma leasa o tunu mau ma tu mai po ne tunu tanto no pe ya tunu nei ya tunu lang sia pe tanto i fam neang sa mai lona matango fie ma lang sia i tanto so i fo tunu so i fo la le mano le tunu tanto volai au onai pe mo i malon fin ngalo pa talo pa tu le radio Samoa so lima i va tolu a mo talo pa lava ma lo le pane la to anga pe au nga no venga alu fie io ai alu lo mo ka ku vai da work so ke ho ka ku ze ala va ne va bongare tu ki ale walu fa ma ai alu pia so mi anga ku li lo po vai o sa pia le mi ya ka le mo le ai vai ma ngai ai pa pe la ke o le mama fa yo nga lu pe la ke alu la ke ka zesi ya mai fa po zesi io o mai file mo e pa sao lo nga tu matai le mantango fioreli e ma fai lon fil ngalo e wa ya tato ya ta mo ana sa so fia e va pe le ke anu ma ka fai ku nis e lo wingo o le sa to lo nga ka avi so mo e va pe ala ba ma la wa venga ma lo fil ngalo mo le no to mo lo so le e ser manga ya me o so mandio nga me ngale ale po i me fe to le ni mal so fo mlola o fo i la tano no mai te oi ma tu la ngai fa ia mo wa no lo to ma ne no to mo la so le o le fina ngalo le na le li o le ma ne o fa amu ia le li la unga fa amu ia le li ngol mo amu ia lo to ma e wala to che lo ha to le li ya pa pela o fa le tonu lo fina e pongsa a kola o le winga nga pongsa a to ono le ole ola usile ile masango fie ole tu masango fie ka alo a nga nuea o me fa ko ngoi o ki nga nuea fie o ki aru a paka so wa vai mo ai ko paka ya nga ai ko mo lungo me nga e alu ai ko le se mangu ke mo ngar kam nga alu ai ko e alu ya fie ku le le alu la ai de ai se mangu a por kam nga pa penga e alu va penga no kurio o si mangu peo ya kuilalo ele bigolo ala e sa lo ko mar kam elu ya la le ai ko la ko e alu mamma le lo kon peo nei ya se me po ngai po lo ma po isime pa o me o lo fai o fin ngalo le li e ma ai lo po le alo ko fin mala a mo le tu ya me nga ka un mul ka ka ko ma na ya pa ta malo le tu te ye no te tu ale radio Samoa so lema e ba tolu a mo ta tu mo pitu a so va ya so lua sul fa tula ma no pa ta long mai matango fiera ta pa tu asina ta no fai a lofa te la tu moto yang lele ya mo pelo to so i fo tu tino sili le nga ta o fia fil so i fo umilo to so i fo le nga lele
la o tau tua matabela. O tau sa ina nga sura tai au, e o ma nei tula fiafi. O lo tuli mata i la, ma ko vo ia la ki. E ngoto i o mātou loto. Mātango fio upu o mātua, ta tia mai tia sā tulo, fai langi fōrong, ai fai mai kangi ai o karinga tulo, ia e tangi o fonga. Ai isi lai le muri ai. E o ese mai ki kangi male longo fa mga ko male upor ka mamar ki nga. E mo kwa ese ari langi la woro. Nga waru le si ka inga, waru le si fai mai ko, ia fa penga la so fo. Ai malua me o mo fatasi mo le tu. O nga ma ngai ya le ka folo. O ka folo. O toa oi lau pito la au fai fingaro le. Fai me sili mo le. E ana e fia le o mo lo wai ga le ai se me pongi sai fo la savali le po se me ku ia fo lo vai lo a lu le wa po le fai me sili mo le ki ar fia o e fai la ma lau pito la au ngan wenga mal au le ni fai mal fia fai mal fa maoni la po se ngalu ngalu e ai tolo la tero alu kusama fa to tongo ngan wenga kofi ai o le pule alu ni wa pa pena la ya ma lo fa tanga lu ne yaso o fia mo ia lungo ala o fa nga no telefone ele fa to nunga to ala no pe dem pa nga mo le radio sa mo longo po di ina pe fa na to mota to o fa nga no telefone ta u tele mo le sa ka ki lo ke fo ka kangi pe fo lo ga va alo sa ma le mo le na ya wa kali lo ke fo yo nga review lo la makari ke fonga kano fa ya ole na saunga le mu to no mo to malawa kange ke fonga ya ba le manga yo le mano no fo le la no sa fa apta le to fa urtia kange ke fonga ya pa ko se lo fa maru lu ko le kari ai ma ke o ai skai kula fonga wala la fa mai to fa mana tu mai au ka dia makel fonga ka ko mama ko ia fa ngalo le ki o sa mo di le va pe fa ma ko ka ni makel ia ngare o ngata si lo futi ma le o mele pe o por tru ai a o pa kasi al mako ku le aku ka ko sa vali ai so le ese le mangai ta ora lo le mo le pasi mo di le lo po la sa kam ka nga vale pa au ke le ko fo mai ai le sa ia matanga i mar lama o ma naia pa i lo lungo le wala le ia se me ala o lo le sai so li tu la fono le si lungo tu la fono ma tau fie me uma pa mia le ni lungo ala le atu i mauta malawa pui le li lo to so i fo tau no le mria man tu fa lo fiafi ia fia ngai lo le tanga so le fiafi fa lo ku moe ia ka o ko lo mo ta dalo ba ti jo vo ya Jean Collins pesao lo ma puta mai i America lo maruru yo ma talo noa aptai lau sunga to ina missionary male patua paula male e paka asa e siero ya pa te na mnu yo lo matua ya mal no fala me se le canesia ya fa me lo wa matan maru lula to lo pa te atu sunga to ina no fo inga missionary moi ya mal patua paula mal no fala mal ye lo nga venga pa te dai mal ria ho matua ya to nei lo ria fo ia so mato te mapa le nganga sunga to ina ya ma tanga pa le ngama to ya la ia kalesia e paka sai wiri ya me so mato mo ni tru an lo tu sele so ta so mia ya pa malo pa tai hai la to ma po mai sina leong son to atina ya lo sabia ya malo pa tai lai mo ni mai so to atina ya per fa malo longa le li ya mas foi fatalo batu sunga li ya wao ya tan wasa pineru ya ma le fionga ya la nuola per tu ya olita lofa telemo lua lofa fo ya tu ya ana sona ainga ana pineru pe fo ya amente ya ma tu malu ya sanga ainga ya pe fo ya trenga le fanga preolo nele mai la to umla ya mai se le nganga le lofa te latu la fine ya ina ya mle fianga tia kona ya fang solo tu ol malo tina si o tina ya toe se moi mai ana upo tala tu tu mau lo ya le oli mar fia
Puiele au ona bala aulo na matai, fa pe ona fai. Lofa te latu le au se moa, tu ua se o tau tina le mafutanga, le ngalo na ngā nuenga. Ana ngā nuenga le lei, lui tau wina i o tau. Lofa te latu se moa ma, pe po le tau sia. Pe ia, pe po ia iuni, ia, ila tau umalava, me seo o tā tina ia tau. Po ia tu. Tau nia le li sona no whaanga mau de langi. Le ola e whamau, ulo turi matai le au ke usiano. Tau singi o ia le au ke usiano, ina ia tātou maua, ilo nā nofa, ma lo nā ngale nei. Tu ua le nei na langi, ia tātou whaia pēa lo na whingalo, mai se le ngā ngale li. Kai vitu lai mai leo a luas rod vilute o nā tāne o le tu lai manu pa ngā solo tātou por kalame ia se ia pa ia po se taimi o ne fiafi a e manuia lau pa asonga Samoa nei po le stofi la sono novema lu olo lima ia pa ta lo pa tu ia la tō maranga mai le tu ke lope lo la tō le tai la tō le ea la tō le ana ia mas po isio tātou tuno o Samoa pa tai le li tātou whelo hai lo mo nu o leo ni po ngā. O le apu stai mi lato e tu uai, ma aputanga ma inga woma i masani. Ia, pa pena lama o manuia, peilo iai o manuia foi te ai. Ia, manuia po le pasonga le malo le tātou tunu ile ne po ia fiafi.
le mapu I tinga, papia inai o iana musika mali musika ileva, pate ailo vai mai ang alwena, vai ayaw pika, nei sowita, ai sawia mo pia va ayatu wa sila, eva mai la ia, le alfa I mai otara, when you see your malahe, chick helena wa okay. Eva mai la ia, pule lava o ilau fika, avea lava o le musika, e mapu ai o tina. Nai au paanga, e vai vanga, e mamoli atu le nei, pisa nai o lo paanga, le ngata I au te roa, papele lau rangi atoa, o mo o ngai pia tau tua mo e Samoa. E ala I le taleli o le musika ai sauia sei e pia mai a ita eva mai la ia le alfa I mai potara when you see your malae chick helena wa okay eva mai la ia pia lava o I lau fika avea lava o le musika e mapu ai o tina. Le mapu I tinga, papia inai o iana musika mali musika ileva, pate ailo vai mai ang alwena, vai ayaw pika, nei sowita, ai sawia mo pia va ayatu wa sila, eva mai la ia, le alfa I mai otara, when you see your malae, chick helena wa okay. Eva mai la ia, pule lava o ilau fika, avea lava o le musika, e mapu ai o tina. Se fai mai o le nei party, e pa o le nei party. Ai ase foi o le musika, e pisa le na party. Paski mai lo I le mapu, oka e ua afu. So mai lo ma le mix low, so o singa o lo wafu. Se fai mai o le nei party, e pa o le nei party. Ai ase foi o le musika, e pisa le na party. Paski mai lo I le mapu, oka e ua afu. So mai lo ma le mix low, so o singa o lo wafu. Eva mai la ia, le alfa I mai potara, when you see your malae, chick helena wa okay. Eva mai la ia, pule lava o ilau fika, avea lava o le musika, e mapu ai o tina. Eva mai la ia, le alfa I mai potara, when you see your malae, chick helena wa okay. Eva mai la ia, pule lava o ilau fika, avea lava o le musika, e mapu ai o tina. Música malie awe fefe mana yasivae música malie awe fefe se mai ona tene usumai la pese malie ayata mai ma siva Mexico. Tata fiti mai si toi
Well, it's so
sunga o whenga whakau elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le kampani o le City Car fuatusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A man tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe ai manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui la COVID is full river. Mo i lato is full on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa foma i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Malo soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Tavi jole mais pulo viru te ona tahara le jole manu na wa tala tato leina o aso for manu tato no tolu petu tasi lima I vatolo numera tato email on the air at radiosamoa.co.nz mo a po le tato Facebook page ma le apio po linga le YouTube channel pai fa mano pe mani mai losa fa mano on ka sekia ile ko iska ku le kamingi Tele avanoa. No tala tato leina se mai foi pe esta to I meli apia po linga le YouTube channel a paile se ki hore musika e family e pa le se mako me alofa. Mako le se pese manai e fa man vi ai. Aso soi for mano le tato. No. No tala leina me gang fa lolo. Na vino tato leina molesi a tato minute se I mamai po ian tato I meli apia po linga ma le YouTube channel a le po I ia wa musika lo mka ko le fia. Let's celebrate. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. Celebrate.
Malova Samoa. Waule ne yo kasu tialu. Awal sui ya ngila wa kio. Eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela Ya, wa mai amre ya, vele patau pa ale ona pai ma fonga ta mo porenga de Radio Samoa pa mnia so fon mano ta to tulu tama tina oso ma to fa pincha la mani pana witi o to umalava pa mnia to waso pole so anga lele li to fa popo nisi tau sanga sele so fo mo lai ta to ma to pe ya be pe ta to pai alone ngano Manuia te leo tau asai fua, happy birthday to you. Si pong malia waino i oe se wia le polonga o le ai se mea alofa o le afiafi. Una
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. So
Se po Maria le Faiva band I o e alofa no tai ina ua tulai malita to taimi le o fitu mala minuto wa te ale tulai manu ine tautua de Radio Samoa so lima Eva tolua mo manato mano li lauta po inga Samoa I le pola stofi pat pitu ngan vengo nei vai aso le sono november lu o do lima pero mo maputa mai au kilani manu tutua o yo atu no mamao toi pata lo pantu le tautua de Radio Samoa so lima Eva tolua mo ta lo lama le pen pangaruina po iso so mo ta ngasi mo ta malawa pata lo pantu ma lo pantu programa de tautua de Radio Samoa mo to u malama fa tautoria ngase o tino e ia fa mano longa lo tato tua pa ia tu pa iane mo le manos tato te nga mo ia molon pe ngalo fa tal patu ia la to tu dio la tu fa salanga a pe ayo ngalo to lempa ngalo se no fuanga le fio o ia se so fuanga mo la fa pe na lama ia mana tu le lo fo le li Samoa ile tato wo ile ni paulo le sa ilia lo ai wa le no umanta pena le o le nei la langi ba bai ya wa eta pena lama wa eta pena male fia te me wala aulo matai au fa pe on fai lo fa tu mo to li fa salanga ya ngor Salomon fo ile li la el man tango fie o le la no langi ma o se fo lo fa tu mo to ba mai se la fie fo I mai tu tato fo I le lo fa te le atu mesena yarum pa nau tamam tene lo fa tu mo to mrio to lu mla ya lo sta I o ma to silo ne sta I mai mata I le atu la matanga nau mele umo lo wola tamam tene mrio to lu mla to na no na tasile ngana le na me lo fa le so I fo ai to ma to mo la te to ngana I felo ai tanto e mita o tava ma tene pam nia le li to finga la mala awai mo o le tama mo tene mo le ngana nai lua e te vai pam melo ai ya ma ngana nai le lofo le tua I lau lava ngana te mita lofa tu mo to anga pai mea onga anga le onga sa I lo lumna pam mo le tua me oma le was puru minuto te ale tu lai baru la to dunga le ala pam nia le li Poi lo toso I fuai lungo ana ne fango fe tele o fana lami poponga aptai pe no ta o stama mastene le tolsu fama le tolsu limita sanga ya Joshua ma Emba ya la fo ya tu o latino maliu tu lo I America no mai ma fa mo o manta pena nisio la fo fango o mon fa ta oto ta ko peka na I America ya pangale fai langi to ngasi no mai mar fa mo ta milo ya o toro nei pia mai mo mata e be la mano ta ua ya fa pena tu pur fa la be le to fo I mai fa mo ngane to nu ti mo ya le loto le nga se me peng tai ma tu ta mai mo li ato la o sa umo la soi fo mola I tro mau no mai mar fa mo to fo to nu le po le tro mo mana sa mo manu sa mala ya tia apena la mar soi fo ta pena pero no fa tu ta talo matala ta pena fai fin ngaro le to au wa ya ta to ye wa la pe mai poto sormona au ne fa mo lo lava ta mai ai fa mo le nganga pa yo so san sidi de pe la ma ta to te nga ia sidi le to roina ta to de ulfafo male ulfale nei do me to fu mai te le fa la pe o le tala fa no na stama mastene po ya tu pa to nu la tu fa sia sacramento fa pa ponga ya pangane po ya tu la o le langi spala la le mautino le yes fa boy mo tupu nei mani diwa nei no mai mar fa mo to fo fia enjoy the holiday ya to nei ya wole fa to nuina luita wina ye so fo mo me tupu mai mata lai tato
Au te pa moe moe. O le leila wa ta bale. Mo I lo ma wala. Si le fia wala. Tua le loa e ta tolu me tupu ai. Ma se ale anga e tuna I lo I no ututua. O no ututua o ia lea. Le ta ua mai le mtau tio whala lawe I te tupu mai ai. Ule si wa omar sa sawa o isi o le aba o ona. Whala au pasaina. Mea nai mātala o mai tātou. Pe po leo le bao. Mātua ma. Na yalong whanau tala noa. Esa le mānaia. Mea o le tala noa. E ala li tamai titi. E ala li ten titi. Whamanatu e. O le no fuai. Fo le fo I mai o le aonga sa ini le ato. O te no fuai ai. Tu loe le whatonu. Ina I sa ia taitonu whatonu le tunu. Le astam po yanto le radio Samoa ngā mo tātou bi ia neni. Aua te mātahala. Aua te mata moe le taime I tono lo mota mro lawa. O la mani se tia le mama ai pea sila pea e loa fine o loa tari. Siaki le ako. O ere taime wo ta mai ti tu lou le ngana. Wo alum whanau ma mema ka ukia I tono ngai kongo ako meo anga ese o mewa pena. Se laulu mo meo screwdriver se mewa penga. Mo ave tono ato. La ilfa mo ere kakala ika ia. E pela mo fai atu ma fa manatu pe mo tātou ma matua. Tala noa fa manatu iai. Au nei tuli moe. Au nei tuli moe ta ma au nei tuli moe te na. Ma tāla te mi umare fo I mai. Fo I mai la onga. Wow. Mo mo la onga. Ya mai la onga. Manuia fa tai. E ba ko ku sabati. Ele o ngofo mi mai skai mi ole ale pka se lo wakurta mamre te na. Ala ko lunga manuia pa tai manua la walo salako to fo I mai ala e misia o me konga uma manuia mai la wa ne aso marka ko so o ma la lanche dan kulako ese le manga ia se mai mo matala I me pena o kupu pe o tupu mai ta o mai sta mai ti o mawai ya e tu la ia pa masino pa salai ya de la loifo la tau sanga le tau o ma me tau tia I tonu o rato ato ya meso fo la pasaina o mo tonu a me le to fa manatua matua matala tala noa kango sa engule ako sio tama sio apine sio tali o inaita o mai matua la matala ya o kuli moe ma kalongo fo isi me lo langi me fo lunga Facebook pa ngaro nga me pe kalkus pa impa kali to me titima sia lo pa nau ma pa o te male no por fa wa isi kai me pa ngaro ngartina ai ngo por tama ya ma ngai fo se la u pa auto tanga le nei ma ni li pa tasi yo ya me ka on pa ngaro ngartama ya pa tai matua pa tai lo to matana te le o meu tupu mai e po nisi yalong pano fa pe tua o no tu mo yo tato fa mlie ni matua mlie yalong pano au no ni mala ya fe mani popo nga le anga pa na lame ya ti nei ale mana o le toto pa yo ke riso ai pui yalong pano tonu wa onga te o ye o te mi na pa ya onga e misi por bai misi por si pa ya ya le te ta po ia tu mo to mala te fanga venga fo te alu ala por mai o mo do fanga no e te me fanga no o mama tu e tu ai mai ya lo tu a o mo de fande ya non fa manato tu a mo ta to o malama e fa nui ya ne tu ma tu ia po na te mai ti mo ia po ne pia fa tai pita ne ko fa tai tele lava pe my happy birthday 85 years old le lofi en eliko tali aoa ai ono le au pepe o fasto outa en mangele. Love you, Mom. Man via te loa soi po kalo fai. Tai pera ni leko sauto atina marsu lima ia tau sanga ia pau popo le atua nisi tau sanga stele soi po mola sauto tofio mana au meleri. Paptai Jean Collins special mai Sierra Tacoma, Washington State. Ya, mai lawo ma lulu paptai Jean
o mkwa marurua ya le uma ya mako o ye foi manto ile bela le o yai ya manu yo to ya to mau ya mato ape le foi nei ya to ne ya ba lo tu sai ni so tato mnia o mar tato pese le vai poi nei tato pa silanga pio anga malafanga Feel le tala le le Salta o ai nei Olena fo a feel le tala le le Salta o ai nei Alleluia Olena fo a feel le tala le le Salta o ai nei Salta o ai nei Ele alo ai se tangata fire David le mai lua su lua minute wote ale to la malo nisi o pa silanga le tau no mai na nganga pa no ole lancha yaluma nai pa nau mo fua le me ai tau mapa bella o le ti bella po ala au aina lava second hand i e moenga e amale tele o isi mea o ngā
mo lou mota mo fo i le face painting a le whanau. Le ai se tupe wha anuai i nei aso o tāpeneina. La solusu tolo no vema mai le apa sulua i le aoli anga i le apa le lua i le aoli no whanga pa e mor sirpia East Darrow Reserve Evandale Kapaka i West Auckland. Bum, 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 bum. O le whasesilanga mo i lato e te punga mai ia talata ina nofo mo i mai tua. Tuinga mala talata ina i tāpanga ulutongia le panta lo alala papa au i Samoa. Amerika Samoa so se tapa ke lope o le apaya tātou tanuanga lona lua paya i le Church Unlimited Cafe tolu anga i le 5 Teatatu Road i West Auckland. Lua suru ipo November lua o lua 5 le asto na e sulua le auli mātou te mana awatu le ava mara whaanalo pa ia mare malu i o tōtu langa wha lupe ina. Whio mai, tāna mai au. Lole au i mai o le ale patalia ai fōfua ngana tātou a inga poto. Mo se whaapsili, whaapso ta i mai mātou i New Zealand nei. O lua fitu, whālua o tasi 5 lua ono. O lua fitu, whālua o tasi 5 lua ono. Po mātou i Australia. O wha, tolu lua malu iwa lua iwa fitu. Australia o wha, tolu lua malu iwa lua iwa fitu. Hea, sainia talata ina, malusia talata ina. Leala i Salanoa, William Palmer, tuinga mala, ba alotu talata ina, ia mai popo on sai pama, ia maleanganga wha aloalo. Ia, o lea whaiar pa sisilanga, o lea whaiar pa ninga la e Pasifika matstau, pea po le malu, e le Te Puke o Tara Community Center, i la sto na isu 5 November, i le tu la sutasi le taiau, e mwhai ona whai sau la e wha Samoa, wha ali ai lau pea po le malu. E a monisipa mtalanga le wha so ta i talano ia Seperina Pale, olu atasi, mauna tolu o tasi, Seperina Pale, olu atasi, i mauna tolu o tasi, ia maleanganga wha aloalo. Aia, o ne ngalo sa no minga o le tusi o le so ngā. Pa tusi ai ma le lo minga o le vāo Filipili. Ma wai pa lupenga o Samoa sipo tutuila manoa. O nisi o tala tuu o Samoa o ala ngā upu o le mtapa yoi le matai le whainga o wha la mlabe pei o whai po i ponga ma liu. O le si ngā o hainga. Sila pa ingo paolo si i wha alo. Wha langingo e ka le sia ma le tele o le ngana wha alo. Pitsulu ta nani tau tusi whaalupenga le wei ai mōle si pia na le opisa lamba le Radio Samoa tolu ono pa tolu hope o Avenue i Manukau City mau ai monisipa mtalanga tal noi lau ponga pia pia o mato opisa i le oiva luo no luo tasi 5 iwa tolu no mera oiva luo no luo tasi 5 iwa tolu no mera pe tanga iana le shop radiosamoa.co.nz pa isa uka a toa tino tama e o kwai lo mota. O le pasisanga a le fianga o vaia e sa pata. Le abatele ta wai pa asisi la tuai ma le whalo alo i le maptanga alo mtam whanau le neinu o vaia e sa pata pa pea. Pa mole. Pa manatu atu le tātou maptanga e masani ai le asto nai nei. O le asabalu o Novema lua o lua 5 i le tu la tasi i le aoli. I le laua o lutu manga mau. Numero 4 le net plays i mangele a fio mai tala mai a au tātou maputa ma wha mautuina a tātou porklame o le whai ungo le nei tausanga ai meise o fuafuanga mo le lua ono. Hea, talo ia lofa mai le atua ma mori atu lo tau soifua i le aso tātou fiaido ai i lo nā lofa. Monisi pamtalanga i le whapso tamau le oiva lua pitulima o tolu tas tolu o le o iwa lua pitulima o tolu tas tolu. O lua tasi o iwa 5 lua valu o lua tasi o iwa 5 lua valu. Sai nia lolo wa fono le mautanga le pianga o mai e sa pata somba. Tangata anu o tara. Pāpa toi o le awhea le
o le apaya le lonja le tātou o le manuia sumba i le aso paraile le aso pito November sfuru le tai au tala le amanoa mo se ise awai maua fua le tau matanga i le aso vai le manga ia ai sākanga pepa ngā le tau mapafua ku runga sumba lo tātou pia inoa i le aso paraile le sfuru le tai au i le tau ranga whātau i māngele ma le anganga whānoano pe ia wa leise mori e mo mai whātai nisi nau whāsisilanga fi anga marapanga tonga i kare se manu le es Faiva asa masa mausa amora tunu pele na lama sta mfaile o no le atoa ta mfaiatu ya ma te pelo nga ke siano e poto tau tai se la natu yama pa mangano le ona a lelta no la fon fi mata ofisa ile oiva lo slima i batolo numera ato aiti no tamai na nisi me fia sil fia tili le mamanu o tato tunu e ala i pasi silanga ma le pulenga le radio Samoa mo le atu le nganga o whaatai le atoro tato tunu lango mai tato pasi silanga nia le tua Luas puluan malaf minuto te ale tu la manu i le tautua le radio Samoa su lima i batolu a mo via lama lampa saunga i le ne foi a piafi a lofa te le atu malu le tunu ia tunu e mamao e a me so ia te o ne manu tu ai tai penimara male ainga mahalo lava le maptuma ne piafi pida niko o le kale mor melo te mor kale mor melo e sena manga ia hot curry ko seki armenga ai fo ngolo fu ngai sa wia
polonga ai ui ilea e lava maso alofa ai ui ilea e lava maso alofa na maulaki le fina ngalo ele sewa ole atu ele fo ifanua o ualofana ua umaijawa jalo kailo ufia fia ole angat sa tali oe ia ile mafutanga faipea oe mai so semea afaiava ua esola tiagi itapenio se polonga ai ui ilea maso
Tanga whaasenga lau mawhawha. Sili ai, o whai ka, na ku aku oe ke alu loa. Whamaua lunga, whavenga ka ngofu ma whai se ka whanga. Ma ka maka kua whakasi, whaakali ai le whawawa. Ai pangale, Salu vale le kamua opo. Al keko. Eke pule lava oe lolo. A sangia ingana. Au e ke anu mau. Mai manga kua figa si o mau. Losa o loto mana. Ua umata.
Leina muni o lau tusi oe talenga ala flufi le aso sa foi tasi sa foi silpi ai fatu uso tu e aro sita ne foi vai ngala fiafi spupitu minute ona tala le tu laiva ta neiva ta lunga sta tu ala ona pata va tu tono lo mien maro ta to no pata vatu ya peni mara maro la ma pata mai pa pe po le sunga ya lo eva mai ya kala pai ya pida ne liko mai West Auckland ranoi la patu uso ya sa ya lo ta tanga awar por le vai pipa ya pena po ya ale pantale mele sai pele fa tai fa lo pude lo pude atu monvia fa songa le fiafi fa tu fine Cristina tan basa manola lo maputa mai melpone ya mano ta no tonu le lava tali mau pele pa ia mo lungo ta to no ta fe fio ke rope ya ta dia fo i ale ta longa mata ngo fio le tu mata i pe fi ngalo mo ta to loto le toa Samoa ano pai ya o se ta longa ta ua le lava la to e pe lo i lava Malaysia ta to o le ta to o ni se le la ko fe koi le ai fe me do por esto ta alo ta ua lo so e manu ia la ta pa ina Samoa manu ia la ta pa ingo la lava tu langa o ia ta longa to Samoa le uso le champing le foi pa moe sa ta un pai atu ai ya ole pa mi na po uso ya tonga di se o ya pa pena lava ma to ne ya o to ta ya o lava mai ale po le tunu ko ki maka ma le penga wasta ya mo au fa to Faiva mai ma na ya au ni fa to Faiva ki maka le penga ya wasta ya mo ese ma na ya o po le tunu ya ta to ma mai ma tango pe ai manuia na lo atu Wano pa na o tau le tau. La lama tu langa o iai, pe lama la utale pa iatu tu lo ngutu mlepi. Iai lo fa ina ilo fo imano. O tangata ele lo fa ina tangata ele lo tangata tano. Ele ma sani fo tano. Ai lo fa ina te lo mano. Fia eswa mali. Ya. O lo fo e lo pole fa ia i mato i tude. Tapua i mata no no fo. Ese le mana ia. Pati. Pero pati al pe po ya wa pe au ta to le tu po pa la lave o la mai mo ta wan fa manatu atu yo au ta ta wan le ane fa ta pe ya o ta yo lo pe ta lia na mai tsoi fu ma la ta tu ya ban bol sia o la ya o le na we na to fa nei e pe la ma tianga i te alu ma ave ta to Samoa Alua ma ame lo wainga, ame o mato, ame lo pe au lo e kane sia pi anga manu ai sen mai lo mano. Ai anu lama kau ame meanga, ia tanga bai nai te anu ma. Toa Samoa. Nia neli to ta longa ma tala, ia leanga leo neli, pui malave ai o to wina to lan pa mo o ia o le na. Hab toi foi o lo fanga se o tu fine ia firmena, fionga ia pesta ia Seado tama ya manuia ta longa ko Juna Paulo lofa te lansan ya umbang pa ya ta alo le polo ta alo fia ta alo to sa fia te manmano ai mele ya lofa tu lau ta longa ya me se o solo to ta alo Juna Paulo le ma to te lofa tu ta po ya tu au ta longa na yo ai nga ya so ma te nei ni po ta po ingo ma tu fia nga pesta tu pene ya filomena Pesta ia manuia na ia tātou usum tō papini. Mai se labo tātou uma ia manuia tō tā longa i lea sā malo pa inga fia. O le malolo ale tamari. Nau tala tātou lenga nai minute i spulu. Na lama sau tala noa mai tō Samoa malau pa mnianga tō Samoa manaia. Mori ai po i lea o nai alofa anga mori po. Ia on tato mano loa idea ma le nganga pa no ano ngoto i po de la o fia
Malai ana pese ana seto fa mo ana fa to mo lo man fa tu ai me telefone ya auto numero tato wala au talo pa. Kala para penga kai ko la sunga le ya o la sunga le ko ka rangi baro se fue la bala ke bakapi la sunga le o. Ka tai tau ha mai le fa to ya tai mani. Banguia le fue le ko bange la sunga le o kai ko para penga ko ka lang. Yele di ya mo ta no tau. Apa kai ko bolo abogo. Boba baku le fa balo si ka ko au. Banguia ka ronga ka ko au e kai de ka aloai. Banguia la berko sabo ya lo sabo ambe si ya lo ka ko pele. Ya la ko lo fanga. Lei. E pa kai lo fanga mo sunga pa penga ka blangi. Sunga sa kalai le ba ese ma fa ko alo fa man ko alo. Ya kai bari tevi mbadi pinge a pe mbaedi manina a pe termaya mafula a pe sunga fa penganga ka wala pamba manda mane foalo sunga fa penganga Filippo mbadi ku mbani ngo foalo ka songele ka singa sedeka sunga fa penganga balolo ya liba sef silipa sunga fa penganga simbak fa penganga ba ele bakiva mba fa ku akwes sunga fa penganga ka sira fa mbiliamba sunga fa penganga si pa ma fa ku alika sunga fa penganga pingaso ma fa ku apele pa cho fa lua mbarani cha ma faro fa mbo ka ro nga fa ma fa ku ilen ma faro kai badi ka mbanga ya ma fa ku apeka kang vasa basi ma fa ku ka badi de vai apele fonga karol fa ku mbabela limba ma faro apeto balatai polo marfarkua bailaka marfarkua kuingi alo faku bailaka farkua kuingi kai bari fu pau marfarkua pepe longo ari soka mahana markinga bakua ya bainga alo fak ape fumba ka sambro rosi alo faku fumba ai ongo isapeka makanga lua population kai bari pika masengi marfanga malai kai badi sabuel marfanga a pesong ya lo fa marfakua ka ora kai badi ba fusi marfakua hani ka pekinga bakua ferfangi kinga bakua ferfangi lo fak ferfangi kai badi singape marfakua kele a pe bale pem surika oskari singi oskari la fungale au marfakua dili a pe la fungale au pepe marfakua saramba singa papel de fo maki ma fakua ya eseka ape pira o ya pira ma fei apela o ya tebi ma fakua ya lili apenga ika pa ya wa kinga ya ika pa o lo faku ngaika kinga papel fa de kushe ma ka sia pa ya wa ma fakua ape ka bari kalifa ba adieka a peso se baka ku de fanga so se le pasa ba so se le paka so se dun boanga so se cabo a lo fa wi fa fenga kablangi la ko farkua so se fa ka blanga mbese ka baba ku mkinga bakua yo fanga ba ku ka badi yo fanga ya fokule pule mar farkua kape ya ridua ai lava tau ka chefam kai badi pe bika pa kada kai ko bro abo mri mano long po mo lua a kai ko fa banguyanga soi fuia mo na bro sa no mai ta lo fa maro soi fu ta lo fa lo fiona taito o a mbale fi o manguia fa tai ya o Penkaonga ele si fia foi la o fionga ya o sa ku melo fluffy ya wa lo lamba o la ka ni denga nga ka lau ka alo le liki o ye ai u ke o le ko sa gro fionga taito o ke ka alo le liki ga la ka piugi o ka ya sa o le kiki ya ba lo o ye ba lo de to mar ki wi ma ro ka ko le si no penka kia ya ka o pe o pa ponga lo fionga fa pe le tunu ya onga o e la fanga o kiwi uma
Oi ka lo fai. Ia o ka ko au pole au ke wir au po ka ko. Io o fa ku ia vai. Ele ga pe o ka ya ko mang puar ko ma ya o Samoa. Haftai. O ko ki vi. Ya mai nei tet. Ka po ai foi ma ko Samoa ma ko Samoa mo ya un fanga ma ko mo ki vi ya na ma ko Samoa. Ya. Malo. Ta ko ka wa ko o Makua o kamara sai o sanga fili lenga whananga whana loi o Alam. Oi, ia, o lewang ko ole malo ia alamu, ia. Whaftai lau mau aku, ia, nau mō le amno. Io, ale ma sai ka karangoi, kei mi a eke o mau inga. Whaftai. Pao kai kai le kako savani le walking Samoa, ready Samoa. Oi, whaftai. E o lo mtawai. Ia, ngā kongua. Ia, malo whaftai. Ia, pa manolosi e sa mani e mau arisoi fua manoloina a. Ta o le leilo fionga, este, pakau kia, pe wha maringi loko le ma ngai o le, wha maringi makawhanga le ma ngai o pe sa ua mai, este, i ki o whapea au o, whasiri teti ai este le ma ngai o sa ua taito, ma lo kai sa ua ma lo pule. Tai. Ia o pau ngai ubu ma whai whanga le kau kara koi kakimauanga. Ia ngai kemi, le tua me uma, wha mangwia le tua tuma langi. Tai. Ia ki oe le uso. Tai lava. Nā fwoi ngā o kanga fwoi, nā fwoi e kia o le wha mawanga se o a whinge mai ka kore ki o. Oi, whaftai te le lava. Whakangi ngaka whanga le, whaangolong waku whanga le, langa wha mawanga le ki o, ia. Inga ola alu ongo o mali e long kama o oe lea. Whaftai tele iau e le uso, whaftai ua ka ewe po si aso pa si kai ki ma ka whafsangai lofa tele mo oi mole a inga pamnia le li imano longa. Ia whaftai tele lava e lau fio. Ia, whasoi fua ia mo le po. Whasoi fua la whionga taito. Tai, whasoi fua ia, soi fua. Nei mo dam noa o le ua toi tolu minuti. Ia, mo dam noa tolo mai. Ui kalo whae, ia, tātou tā pua i ma le fia, la lamare tūlanga e o iai ia le tō Samoa. Ia, tātou fia pia mwhaptai le tua o tā leni ma ngā maa ua fōa ia i tātou. Ia la ngona ma ana i whina ngalo ma le loto o tangata. I le tua ma lona anga le lei mai. O ele tangata ua manatu mai ai. Sa mole tunu pele, haptai le maptanga ne fiafi. Tau lungas tau tua whatau waale au ona. Ai leias pai vai asa ma se mau mau. Tau whai a atoa ato liu o sa. Upulama le tau tai maata parapana. E pisi ale sami tulo. E pa ua ale i ale sami. Le ngata i whale, poto tau tai se le natu iama. La lava se tau mwhai le au ono so pautu le ngana. Whato ese lava tai to whama ngalo mai le au ona. Pusia i tātou i le whanupani o le whinangano leo lo tātou tua. Alofa te le atsa mo le tanu e pele le loto. Manuia mano longa le nei po. Tia i tātou i a awa lofa o le ni. Tō whamo i while mulo nanga le lei. Ala whai le aso a tai au. Po ringa pe tātou i lona matango fie. Manuia tātou po langa whai o vai aso le nei tau sanga. Tātou te lei loa na me topu ai. Tu mau ara tātou whā tua e le lei le atua. O aso uma e le lei a le atua. E wha maoni le atua o ana nafi ma le aso e o lava ngata. Ara tātou soi fua maolam au onai. Ora tātou whā tua le nā. Tā pi mana e le rii. To e vai aso le nei tau sanga iau noni mana e afe mani pua ngā. Ai manuia tātou pōlaunga whai o le nei tau sanga i le whaatasi mai o le tātou tua. Mana tua sa mōna rua le atu Pasifika o atu no e mamao pe ona lapta ia mai a whā awani i atu atu mane o tau whinangano pe tātou te popole. Tu mau pe alo tātou whā tua
tātou ta tālo e tāwhi mana. Si o tātou tono i Samoa le atu Pasifika, nei vai tāu o le tau sanga ngai le tau sanga fau, tāwhi atu ese ni nuu leo ai ngā, e ngoto atu i ani matangia ni a whaa maa losi o fōtua i mai, i le atu Pasifika, e manuia tātou fō launga. Whaapatai lo tau manatu mai, whaapatai lo tau talia ino lo whaatau vai, maota malawa, tono lo sā, parpangan wenga, whaamnia le tua. Nia mano longa le nei po, nia fo ngā wenga whaai o le nei vai aso, nia mano longa, nia fo ialum whanau ya o onga, alofa tele, so se mauta ngā se maota malawa, e le ngalo o tauri tatalo. Ian pa mano longa le li e pa iatu pa iane pa ifu, maua tau manosi, toi whao ngā ina mo le li molon whena ngalo, nisi o ainga, whea ngai mwha no noanga, o nisi pele i maaptanga o motsia maranga maniu. Ha mai se le nganga o le li. Taito taroto le au au na soifua ma ia manuia.